Dhiraj Timung a-channel subscribe tha, like tha. Hello, good morning guys, मेरा YouTube channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आज आप लोगों को उमरांगसो यानी गोल्फ दिखाने के लिए जा रहे हो, तो आप लोग वीडियो पे बने रहे। अगर आप चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो फिलहाल मैं इस रास्ते पे वेट कर रहा हूँ, ये है रोड और हम लोग जा रहा है इस तरफ। तो अभी मेरा दोस्त लोग आने वाला है, तो शायद वो लोग आ रहे हैं। Non car pen vang vangbomlo. Oh, la P11 car ta ya. So वही है, मेरा पीछे अभी बैक जो है, अभी कार आ रहा है, शायद वही से हम जाना पड़ेगा। जाते जाते, ओ हो हो, आ गया। Kardom, kardom. ये रहा हम लोग दोस्तों। ओए। Kardom Dolmani, तो गाइस, अभी हम लोग पहुंच गया है दयांगमुख। तो अभी यहाँ से हम लोग डायरेक्ट जा रहे हैं। Non itum kebarpo, masapmo kechohormu dak Riyung pen ponlo. Non itum dak petrol pump along nanglelo ya. Non petrol pu thai pulo. Petrol thaidetsi ako itum dak pen barlipo Umrongso athunat an. Non itum la Riyung pen apar chet. Sone ho adim men ta. Thousand service station tho petrol pump. To netum non tang-etlo, non abhi hum log kebarpo. Ya, अभी हो गया guys, petrol भी फुल हो गया, टैंक भी फुल हो गया। अभी जाएगा यहाँ से। So finally guys, हम लोग अभी पहुंच गया है बोरलंगफेर तक। Karbi Rong lo bo. Hi, bune. Ni Umrangso kedam atovar pu lapu helo jo. देख सकते हैं आप लोग, अभी हम उमरांगसो जाने का रास्ता देख लीजिए। देखिए कैसा रहा, देखिए, देखिए, पूरा धूल, धूल, धूल। हाँ, इन्हें का पूरा धूल हो गया। धूल दिखा। Sai ta kini, bondhuhokol, soasun, keneka lagise. अभी हम लोग यहाँ तक पहुँच ही गया है। और गेट खुले लो। So, dak nangle nangli chilo Panimur an, non ako dam nanglang helo vinglang la Panimur an. Dak pen aro helo vinglang. So, okay. Lake Umrongso market la ya. Umrongso, Umrongso, Umrongso market la. Na daily market ne petoni na chini o elang pini first lo market an abangke. La helo Umrongso lo. Non Goldfield hane helo helo elang ha. Goldfield pen mo 3 kilometer basi do charla. Lasi pini nangji pute ani tum dak nampon tame ya. Market lo la. Umrongso market lo. Pura la, Umrongso market lo. La bi gate lo ya. Entry gate lo. Dak mesen check pen ne bonai ya. Sorry la, check kali. So, हम लोग भी पहुंच ही गया है Goldfield. Nangle chitlo. Nanglitum nangpaklang ponbompo ya Goldfield area. Nangle piji. Ini lang lang lo tai athe pini update ano na. বহুত দূৰ যায় বোলে। ডাঙৰ আছে নেকি? ডাঙৰ আছে। বহুত ডাঙৰ আছে। Nangle chitlo, lahelo a-views abang ya. La background lang avedet ma pan o-edetlo. Lasi lo. Group do kevang ke yo, lahai pen. गाड़ी का कलर देख के car ta lele yo. La total 110 non tu mendam. Dak pine kuri hane di. Ho, penang an kelang lo. Yo, ta lang yo. Lang le doson poson te lang lang mepik ya. अगर यहाँ पे पानी है तो बहुत अच्छा नज़ारा। और Falcon Festival ahut alongsi nangdun pulote nanglitum mepiklo ladak ke. ये मेरा दोस्त लोग है। So hello everyone, good evening. So finally netum nang lo ana chotang lo, non chotang-et pen a-views abang masap un-e nangpaklangpo nanglitum aphan. Lapu, lapu, lapu la aber lo, aber anat pano yang tadi. Sangti angse lang avedetlo. Adi Ladak evangji pulote nanglitum April achiklo, nale May achiklo vanglote dak ke la evergreen nangsepo, ba phai ta langmepikpikpo. Monit te penang an chetonglo, ha lapu punom ta do, hapu ta do. Ai, jola. Adim le lang, alang bang kreng laplo yo. पूरा ड्राई हो गया है यहाँ पे, वो पानी नहीं है क्योंकि वहाँ पे डैम बना रहे, इसके लिए यहाँ पे ऐसा हुआ है अभी फिलहाल। ये देख सकते हैं पूरा, ये पूरा इलाका गोल्फ फील्ड है, देख सकते हैं। इस तरफ का व्यू खत्म होके अभी नेक्स्ट पार्ट उस तरफ जाने वाला है। Ne, nelitum hapu dampo, hapu nangpaklang ponpo. Ha? Pining bang pan chetongvedetlo, athe vangderpiklo nelitum ta dak, pachu penlo, January 1st penlo planning pu amat avedetlo non bang eh. Masa avedetlo yo adim eh. Lapu sar do ason yo. Ani chok. Pu sar bo yo. Kardom sir. Oh, kardom, kardom. Kardom de. Ya, ne YouTube channel pensi bang. Okay, hi, hello. Pini amen ke? Dhiraj Timung. Dhiraj Timung. Hi, Dhiraj YouTube channel like tha, share tha, okay. Chinilo lasi mo pen apu dam ma di. Oh. Lasi vanglo. Lasi ekdom alangli famous Dhiraj Terang aphan. Terang. Timung, Timung. Oh, Timung, Dhiraj Timung a channel. A channel subscribe tha, like tha. Ya, choro parlo sir. Oh, okay. Mo boklang kona dei. Ai ta. To finally sir aphan chetongchilo, ya, chingki chingki longlo, lapen ning aronglo. Lapu ta kalanglo yo, latum family relative angse lo. Photo chothai ma? One selfie? To pute de pho selfie aphan chothai an dampo. Lapu sir ahem sor atum lapusi dopo. Lapu YouTube pensi bang nelitum ta de. Masi hala sir aphan chetong kan thek an. Neke ahem sor lo. Kalang. Hi. Hi, bro. Hi. Ba, kelang me, koson lang me ne? Athir. Athir, ba, kelang me. Atiri. Hi, puno, atiri ta, hi, puno ta. Hi, puno to. Hi, puno. Hi. Hi, puno. Puno ta, hi, puno ta. Hi, puno. Hi. Nephan kanghon do pu, ne nangchinine, hokpet akanghon pu. So, non aro kebar thupo nelitum, langmepsenlo adim ta, lapen asar atum chetonglo, lapen puri alang chetonglo. Ning arong parlo, lapen puri aji photo pen. तो अभी हम लोग अभी फिर से यहाँ तक पहुँच गया है। अभी थोड़ा पानी लेगा यहाँ से। Sa nangli chitlo, non itum lang ponpo, pamo nangkelut, adokan along masi nangkelut chitlo. Nangli lo adim ya, pamo adim thotlo. Pan lang 1 liter. Karbi ma? Karbi. Narongso. Ladak lo ma? Acha. Yo la Karbi tholo puta. Pine pi asang ne? Rongpi asang ho. Pu Rongpi asang lo mo nanglitum vangji pulote laso kulat lo nangviro, nangvoro, sorry. Ladak yo Tiniali lo. Pu bang golf field dam a road along ladak Tiniali lo, voro lapu. Athengno ke, latum adokan lo yo de. Akulat lo. Sorry. Ko-an lo? 30 di? Ingkoi ma? Mo theklongpo de, YouTube along theklongpo. Nemen search dano mo, Dhiraj pu. Dhiraj pu. Tini bui mane tok de. To, mo chetong nang, vangbom mene de. Bye. Ta, ta. Tang lo yo, lang dam lo, lang non ta dam lipo, bar lipo. Kebar lo dak pen. Non hem aphan bar bompo. चलो, अभी जाएगा। आया। Non aphrang netum haladak 19 kilo lo netum vurlang pusi pu. Haladak vurdet pensi ako bar thupipo. Anta koson ne non abang chinine detlo, ingting ting ingting ting ne chinine detlo, lasi. Anta same palepo. Vlog abang kijutpo, netum non damlo. Alangli ekdom Sanjoy sir, Sanjoy Terang aphan ta netum chetonglo. Chetonglo, chekilonglo, chethanlonglo, ning arong parlo. Ekdom ke selfie ajo thailonglo netum. Lasi non nelitum hem kachingjokpo. Lasi bye bye Umrangso, mo chetongthupo ma. Tor jengket ako nangle thuya lo komarli. हम लोग भी पहुंच गए हैं मियुंगमा दावगा। हाँ, मियुंगमा दावगा। फाइनली फिर से हम लोग यहाँ पहुंच गया है। बाबा रे बाबा। ये देखिए, lahelo waterfall lo. Waterfall le nangpaklangpo la pini lo. Lahelo, pini abang, waterfall abang. Adim langmesen, labang jolo, lang ta. Chinidetlo seta langmesen. Ladak non lahelo waterfall ya. Alang chithing chiyok mali. Na, non hem barpo pulo netum ya. Ke-olai lo. Hem anlo palepo hala aphi waterfall. Lang langmesen. Ekdom yo langmeso yo. Handsome video mane ha. Mo mane number nai de la. Comment box along nangpino. Na number nang post number. Langmesen lang mane. Chubai thaplo. Hala aphi waterfall theklongpo nanglitum de langmepik di. Netum apor chipi-o ekthedetlo kedampo apor mat. Amatsi pan dodedetlo netum hadak Gold Field pen vangsi ako dak nangkivur. Lasi non puthot nelitum hem kechedam aphansi barpo. Athe nelitum hem kele an ke ingting ingting pikpo. Alam handsome abang. Yo. Handsome, handsome. Lang pik yo. Handsome pilang he di. Nephan ta phing bikok. Alam abang he di. Lang longlo pan e. Amatsi non netum kebarpo. Apor dopiklo ingting hoilo ma he di. Anke nanglitum jongsi mo kevang katora do pipine do pote ajo sangji pote dak kesang athai ta do yo. Jongsi sang ingtung pote dak ta sang me yo, do ado me. Lasi lamso chini. Do me ma donon ma nangli paklang unpo. Wow, do mesen ya din dak ho. Ingsam pote ingsamjiji. Mendu ason ta kim chokchoklo. Kekim athai do lang langme o, scenery ta langmesenlo adim. Hala nephi pamo ne waterfall dangdet pen dak opposite anat vanglo pulote nanglitum asap sap mendu so kekim dui. Lahai ke mendu lo ya. Ha, lahai abang mendu lo. Lahai mendu along nanglitum ini ane cho pini ke cho anta chome dome thakme kedo adim lo. Lapen chotangdet jatangdet pen pulote nanglitum la dustbin do yo. La dustbin along var no, var tangdet pen. Anke choklo ke. Yo, la hello, don marli atum. Hala background ne lang yo. Kopli aroi lo la. Kopli Panimur abang buko. Panimur, oh, Panimur abang. Kalang la Panimur abang la ho. Tangte pini a-vlog song pa-an si kangtonlo, dome thakme.